Paul Christian, fils de Gontier Lugler et de Madame Gigan Marie-Claire. Monsieur Gontier Louis-Paul Christian est survenu mardi à l'âge de 68 ans. Le convoi mortuaire sortira du centre funéraire de Prima, où se tiendra la veillée à partir de 10h30 aujourd'hui. Les obsèques auront lieu en l'église de Sinaros. Demain, à 11h, l'inhumation se fera au cimetière du même nom. À Saint-Louis-Bellevue, sur la Côte-Sauvage. Madame Patiama Augusta, dite Tata Zoul. Madame Patiama Augusta, dite Tata Zoul, décès survenu à l'âge de 91 ans. Le convoi mortuaire partira de son domicile 5 chemin Pâturage.